Aja pāki kaji Bible text na Psalm 91, verses 1 to 16. Vare ithumwui ngākkhami, chuikhamataiyawui ngayin khavaili kapama, pangshapwui khayurli khangasāma china. Proholi iwui ngayin khavai kala raipan, ina shitkasanga iwui Vare da hāngra. Kaja khalen kasangawui eina, kala kazāt kashi kharāwui eina, ana nali kanshokmira. Pheimareng eina ana nali furormira, kala angachāngsingli nana ngayin khavai samphangra. Awui ningkatung chi chāngvei kala shānhairana. Nana ngayāwui khangachee khangachāli, kala ngashun malā theikharā chili mangacheemara. Tangkhamangli kazāt kashi yunkazat, kala ngashunshong kashimān shoklala mangacheemara. Thingkha nawui ngalemli rāpita lapai, thing tharāna nawui yāvak, kha china na ngalemli marāzamara. Nana namik eina yangmara, kala makhayāli athut kakhui chi theira. Khikhalajila Proholi nana nawui ngayin khavai sāhaoda, chuikhamataiya nawui pam sāhaoda, nawui tungli makaphā matāmara. Shimkhurli kulāshat marāmara, kaja nawui kazat pam saikorali mayonmi khavai awui kazingraoli kasora. Ngalungli naphei ngaphokpaishina da athumwui pāng eina nali khāngkāmira. Kazingkhali pharali nana naira. Kazingkhanaoli pharali nana napheizingli naikazamra. Khikhalajila ana ili leishida ngavap haoda ina ali kanshokmira. Imingli shitkasangwui vang ali ina mayonmira. Ana ili kaho tharan ina ngahānkara. Ali kakhanang tharan ina ngasomira. Ina ali ngatangkhuida mayā ngasakra. Kasāngkha okpeida ina ali ningyāng ungngasakra, kala iwui huikhami ali chitheira. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Amen.